Malä, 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 cä kɔn diaal nɛrä kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ nɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ kɛn gua̱n diaal mal kɔn thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal kɔn do̱r Nuɛr mi cual do̱r Nuɛr nɛ mɛnɛ. Gua lɔŋ ci lɔcdɛ tɛth. Lɔcdɛ tɛth, tɛ lɔc nhiam dee lar Kuoth Nhial. Tɛ dit bä kɛt kɛ kui̱ tɛth kä lɔcdä. Di la lar ni. Ɛn tiɛɛl la buɔ̱m, ɛn tiɛɛl la luaŋ. Ji̱ sɛn cual ni ji̱. Ɛn go̱o̱rä bi ji̱ na luäk. Ɛn ŋa̱th ni ji̱n kärɔa. Cu dual, cu dual. Ɛn a kudu. A wi̱du ca yic jɛ. Ɛn kui̱du. Ɛn bä jɛ moc buɔ̱m. Ɛn bä jɛ luäk. Ci di̱t ɛmɛ ci gɔɔy Kuɔth Nhial cɛ rɔ liak kɛ rɛydɛ. Cɛ raan jiök i̱ ji̱n i̱ cu dual, i̱ cu dual. Ɛn ɛ kudu. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ bum. Kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ji̱ luäk. Cɛ la rɛy rieni Kuɔth jɛn i̱ ci Kuoth Nhial gal kɛ luäkdɛ kɛ nɛɛkɛ. Mi cia rɛy cuc mi di̱i̱t ci Kuoth cuŋni cɛ gal kɛ luäkdɛ kɛ nɛɛkɛ. Kä waŋ Kuɔth Nhial cɛ ciɛk, kä ci tetdɛ cɛ ciɛk. Dee ma thiec ɛmɛ dee ka̱m kɔn, kɔn thuk duëël mi cual i̱ Nuäär. Jɛn ɛ jiök yɛ cäŋɛ dan in mama mual diaal ro̱ŋ thuk duëël Nuäärä kä ŋuan. Mi ci raan i̱ jiön ɛmɛ ci dee ruac thi̱n dee gui̱ni jɛ ci ca̱rɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈. Dee kuɛ̈ɛ̈ ni ca̱rɛ. Mi ŋäc jɛn ɣöö Nuäär mi diɛl in i̱ gua̱a̱r dee yi̱k ruac thi̱n kɛ kui̱dɛ. Cä luɔc kä topic ɛ pan. Ala Nuäär malä ni mëë dee Nuäär general kä diaal. Tin te ka̱a̱c ɣöö kä dee Nuäär Nyabo̱r jiök dee kɛɛliw ni kä Bentiu, ni kä Pangak, ni kä Lɔw Nuäär, ni kä dhɔr ji̱ keny. Nuäär mal dee wi̱i̱ kä yɛn diaal. Ɛn mi lat di mi ce̱t kɛn mɛni. Bä ruac kɛ kui̱ gan kä tëë pan kä tëë ti tɔ̱kiɛn bä nyɔk kɛ marɛc. Tëëkɛ dhol mi tɔɔn mi ci ruac cɛ lat ɛ ɣöö ɛn tëëkɛ mi dhuaadɛ kä ji̱ Gambɛl. Kɛ mi ci kɛn wee ca nɛɛkiɛn näk mi kɛn kulɛ wä kɛn la nɛɛni kɛ wä kɛn wi̱c carɛ mɛ mɛnkiɛn wa tith ki̱l kuany kɛɛl mɛ mɛnkiɛn. Ko̱r ma da̱a̱ ko̱r ɛ ko̱r wuni. Ala wut mi cual i̱ wut jäŋä kä yɛn jɛ rɔl kä diaal i̱ kui̱ ja̱a̱ni. Kä yɛn kɔ mi ji̱ cien nɛri diaal dee kui̱ ja̱a̱ni. Wut mi cual i̱ wut jäŋä tɛrɛ ko̱l kɛ yiey kɛ diaal. Ɛn ɣöö tëë thuɔ̱k mi cuɔlɛ kä Nuääri. Kɛ kumɛ te gua̱a̱th mɔ ciɛ kumɛ dan kɔn ji̱ South Sudan ti te Nuääri thi̱n. Ɛ kumɛ nɛn kɔ̱kiɛn ci Nuääri te thi̱n. Tëë tɛɛr kɛnɛ ko̱riɛn jɛ nɛ bä kulɛ bä la̱r yɛn jɛ rɔl kä diaal. Bidio nɛmɛ ciarɛ jɛ nyiŋ a cup kä jɛn rɔl kɔn. Kä Nyabo̱r jiök nɛmɛ liŋɛ ni kɛ lɔc la rɔ̱da liakɛ ta̱a̱ kɛ gaat. Kɛ ca yɛ ka̱m ɛ Kuoth Nhial. Kɛ yɛn gaatkä. Ni mëë kuɛ tuɔɔk ni kɛ 2025 ni kɛ pay diɔ̱k. Kan mɛ lɔ̱ŋ ɛ cän wä kä la bidio kä ciɛ nhök däk kɛ jɛ. Ɛ riɛk in ci do̱rɛ jɛk. In wä bä cuɔ̱ŋ kɛl yɛn pay bɛ lät ciɛ ta pay bɛ lät kä bä loc lät yɔp bä kɛ wäär. Kä ŋuɔ̱t in nhɔakä do̱rä. Wä bikɛ cum dee bi kɛn wä liŋ. Ala wut jäŋä mi cɛ ben cɛ ko̱rɛ cɛ ben tɛɛr mi dee bɛl gaat kɔn diaal. Kä ma ci din mɛ wiee kä yɛn gaat Bentiu diaal cin yɛ bi da̱k thuk tiecni. Ɛn ɣöö wut ëë wut. Kä ciek ɛ ciek. Mɛ ci nɛy dap kɛ wuni mɔ jɛn ɣöö mi tëë riɛŋ bä rɛy dhɔran kɔn ëë di cual i̱ Nuääri dee yɛn kɛ gaŋ. Mi tëë riɛŋ mi bä rɛy dhɔra kɔn mä Nuääri dee yɛn ɛ gaŋ ɛ näk ɛ näk ɛ nɛy. Ci yɛn da̱a̱ thum da̱a̱ gaat kɔ. Cä rɛ kɛ thop rɛc mi raan i̱ jiök ɛŋu ciɛ muɔc kɛ rɛc jɔni. Ɛ ja̱ŋ rɛc jɛn. Wun mi cual i̱ wut riɛk bum. Mi cɛ lat. Ɛ mi ci lɔc Nuääri diaal cɛ kɛ lo̱k. Mi ci lɔc Nuääri diaal cɛ kɛ lo̱k. Mëë yɛn ja̱a̱ŋ Tui Mayardit. Gaat do̱rɛ cia nyak ban kɛ koc yɛn yɛn kɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ yɛn a kɔn ni kɛ nɛy rɛy bööt nɛ bäŋuan. Thilɛ mi ca la̱r yɛ. Cu yɛn bɛ rɔ nyɔk ɛ ti̱m kɛɛliw. Thilɛ mi ca la̱r yɛ. Wec gua̱a̱r Ala wut ci Kuoth ɛ cakɛ bɛ li̱w. Gaat buɔl bi gɛɛkä. Kuoth Nhial ciɛ wut cakɛ ɣöö bɛ li̱w kä ji̱ la tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Nɛmɛ dee lat ka̱a̱li diaal tin tekä Mayɔm. Kä dee lat ɛ yɛn nyiee ma diaal tin tekä Mayɔm. Ji̱ raan mi ŋɛny ci ŋɛnydu a ŋɛny kua̱n ŋɛnydu kä ŋɛny kä ɣöö ji̱n bi rɔ gaŋ. Ɛ ŋɛnydu kä ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gaŋ. Ram mi jɛn business bä lat kɛ gaat kɔn. Ci kɔn ɛ dee nhɔk. Wut ci Kuoth cak ɣöö bɛ li̱w. Ciek ci Kuoth cak ɣöö bɛ li̱w. Thil ram la do̱raar. Riek Gum ŋu ca nyuth ɛmɔ wuni. Ŋu ca wä kä Warap bäni. Ɛŋu kɔakɛ kä jɛ mɔni mi kuɛ ji̱ kɛ ni ɣöö gaat kɔn kɔn nyit in Nuääri i̱ kuɛ kɛ yuth ɛ kuɛ kɛ wa̱a̱ kä mɛ ja̱a̱ŋ ala rɛc. Dee kɔn ɛ nhɔk. Yɛn mɛn tëë cä nɛn cieŋ ɛ yɛn ni. Yɛn mɛn tëë cä nɛn cieŋ ɛ yɛn wi̱ni mi cɛ ku cip kä ɣöö kua gaat kɔn thöp. Yɛn ni. Dapdan dap kathara kä nyiti. Nyiti Nuɛɛri dapdan dap kathara kä. Dee kɔn lia̱a̱ kä gat kɔn ba kɛ wä lɛ la business ni general ni. Ba kɛ wä lɛ la business ni ɛ commissioner ni. Ba kɛ wä lɛ la business ni walɛ ni. Gatdu da biɛ dɔŋ lɔcdu kɛ jɛ gatdu. Kɛn ji̱t wut ɛmɔ dɔŋ lɔcdu kɔn ɛmɛ gatdu. Ci raan kɛ dee ben jiäkä ti bɛ wä kɔaŋ nikɛ. I̱ ba kulɛ ram kuäär ɛ gaat Nuɛɛri. Ci raan dee jiäk ɛn ɣöö gaat Nuɛɛri bɛ kɛ wa̱a̱ kɔk ɛ i̱ bɛ kɛ ram kuäär. Ti raan kɛnɛ ja̱ŋ ci kɛn pär. Di̱n raan. Wa kɔn näk ni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuɛɛri a kɔn näk kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Ci rɛ ɣöö ca dee mi tuɔɔk kä wut jäŋä. Ɛ bɛ kɔn ben jiök i̱ yɛn Nuɛɛri ɛ ja̱ŋɛ. Commissioner raan mi ci kɔn ɛ kuany yɛ ca̱a̱dɛ kɛnɛ mɛ. Ala kɔn te kɔn kɛ na kä Warap. Te kɔn kɛ na kä in kɔn rɔ kɔn kɛ na cin ka i̱ ɣöö. Ni cieŋ ɛ kuat tuɔk ji̱ ɣa̱c ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö ni ɣöö ni ti kɛ nɛɛkɔ ca kueny commissioner ca kueny wi̱ni. Ɛ jɛn ɣöö diɛn kä ja̱a̱ŋ mɛ ci nɛ kiɛn yuan ma jiök ko̱ŋ ran a ɣöö. Ɛ jɛn rɔl diɛn kä wuni ja̱a̱ni mɛ ci mɛn kiɛn wä näk ɔ kɛnɛ gaatkiɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ ran a ɣöö. Ka i̱ ɣöö ni ɛ kum ɛ käp kɔn gɔ̱r jɛn bä kɛt wi̱n ɛ ŋuan. Ɛ wec jɛ cɛ wä thi̱n ɔni. Mɛ cɛ män kiɛn ɔ kɛnɛ gaatkiɛn cɛ kɛ wä näk ɛ kui̱ kum mi cɔl ɣa̱c ɣöö. Mi kum ɛ ji̱ nuɔɔp. Ɛ wi̱ni cikɛ gaatkiɛn wä näk thi̱n ɔni. Thilɛ jɛ. Ko̱ŋä kiɛn ɛ kumɛ, ɛ kumɛ, wec ɛ wec. Yɛn general kɔ diaal, yɛn politician kɔ diaal. Mi ci yɛn kumɛ kɛnɛ do̱r mi cɔal Nuɛr, mi ci yɛn kɛ wä da̱a̱k yɛn bia Nuɛr thuk. Jɛ la rial a cieŋɛ dan wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr a lɛni kɛnɛ i̱. Jɛ lat i̱ ca lat i̱ Lol Gatkuɔth, jɛ lat i̱ ca lat i̱ Nyan Nath Yɔ̱ŋ. Kä kɔn ji̱ kɛny. Mëë nak kɔn mëëdan kɛ 13 na kɔn tet wut mi cɔal i̱ gat Ruɔth Ma̱a̱c. Kɔ jɛn ɛ la kuäärɛ käp dee ni diaal kä South Sudan. Cieŋ jiökni jɛ Salva Kiir i̱ yɛn ɛ Riek Machar ci yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thilɛ cam ti jua̱c kɛ mac. Dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kuɔ jɛn ram mi te rul dee ni diaal wi̱i̱dɛ. Ŋa dee ko̱ tɛr? Ŋa mëë dee ko̱ tɛr? Ɛn lat di jɛn ɛmɛ yɛn gaat Nuääri. Cua kɔn näk kɛ tet wut mi cɔal i̱ gat Ruɔth Ma̱a̱c. Cua kɔn bul kɛ tetdɛ kuɔ jɛn ɛ la kuäär ni kä dee ni. Mi ci nɔ mi cɛ ku tuɔɔk mëëdan cu yɛn bä raar yɛn diaal cu yɛn tɛr kɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ cu nɛ ŋa̱c kɔn mɛn Nuääri ci nɛy dap. Kɛ wun nak gua̱a̱k köör thilɛ riɛk. Cäŋ ni kɛn dhɔl tɛn nak pan mi nak kɛ gua̱a̱k köör thilɛ cieŋ mi dee lɔcdɛ jiäk kɔn män Nuɛrɛ. Kɛ ŋäcni ɛ köör la näk ni wut. Buarɛ ni ɣöö ca gaat kɛ dee wä thop ce̱t kɛ kuän. Jɛn lokä. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛmɛ cärä kɛn ɛmɔni. Yɛn nyit i̱ bia raar. Gat mi ci kɛn a jiäk ɛn ɣöö rɔm kɛn gɔalkiɛn. Wiaa kä mänkiɛn nyieenyɛ kɛ. Ji̱ wa näk jɔak gatdu ciekdɛ ciekdɛ kɛ ɣöö ci kɔn ko̱r wuni bi luäŋ ɛ ciek ɛŋuk cieŋ mi cärä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci wuni kɔn pa̱k cikɛ thil luɔt. Wun Nuɛri cikɛ thil luɔt. Pal kɛn ni wut jäŋ a la kuɔth yɛn ɛnɛnɛ. Cikɛ do̱riɛn kui̱c. Duundɛ ɣöö canɛ nyuɔ̱th mänkiɛn. Nyieenyɛ kɛ mänkiɛn. Kɛ ɣöö kui̱ ja̱a̱n ci kɔn kɛ go̱r kɛ ria̱dan. Ɛ kɛn gat kɔn wä näk ɛ te kui̱ ja̱a̱n, kɛn gat kɔn ci näk ɛ te kɛn kɛɛl kɛ kɔn. Bɛl ɛ kɔn lo̱ŋ kɔn nyi̱di. Ko̱mi tiɛkɛ cieŋ mi cɔwdɛ wä ja̱a̱ni kɔn nyi diaal a nyin Nueeri te kɛɛl kɛ kɛ dee kɔn kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r. Gaatkiɛn ci kɛn gaat kɔn leny. Kä ca gɔ̱r kɛ riɛm gaat Nueeri. A kɛn kɛ gɔ̱r kɛ lätkiɛn i̱ guic kɛn tɔ̱ kɛ lätkiɛn kä ca gɔ̱r kɛ riɛm kɔn. Cä thuɔ̱k thi̱n mi cär kɛn mɔni. Ɛla ma thiecdä mi rɛwdɛ mi latdä jɛn ɣöö ko̱r tɛɛr kɔn kä kui̱c kɔn luɔt tɛɛr kɔn jɛ jɛn ɛ. Ala ja̱a̱ŋ mi ciɛ wec kɔn ji̱ kɛ kɛn ka waŋ mëë juackiɛn. Bikɛ kɔn näk. Jɛ ri̱th ɛn tɛɛr kɛn ɛ ko̱r. Ni wä bakɛ Nueeri bakɛ wä ji̱ cuɔth. Kɛ ko̱r mi näk gat kä näk ciɛk kä cuɛ thiec. Cuɔth ni yɛn do̱r mɔni. Canɛ nɛn mëë cɛ ben rɛy Jikäny, lat dee cɛ la̱t thi̱n. Canɛ nɛn mëë cop kä Pangak, lat dee cɛ la̱t thi̱n. Canɛ nɛn mëë cop kä Lɔw Nuäär, lat dee cɛ la̱t thi̱n. Bä kulɛ wä kä yɛn ji̱ malä tin yiël yiël tin rɛy malä tämɛnɛ. Tin nhɔk ni riɛm gaat Nueeri mi ca liŋ a ti mal mi la̱t kɛ ko̱o̱p bi yio̱w ŋal jiäk bɛ ta̱a̱ ni yiëër bi nɛn kɛ kui̱ malä. Mal mi nakä ni gaat Nueeri thi̱n. Ala wä yɛn mi cia ko̱r tɛr yɛn dec, yɛn dec in bo̱r nya bo̱r jiöŋ mi lat yɛ cia go̱r kuak rɛy ko̱r. Cia go̱r kuak rɛy ko̱r. Thilɛ bieyni go̱r yɛn kɛ, thilɛ ma temni go̱r yɛn kɛ, thilɛ mi go̱r yɛn kärɔa mi go̱r a nɛɛni mac mi cɛ wä jɛk. Ko bɛ gaŋ rɔɔdɛ. Ku patani kɛ ŋuni thilɛ kɛ luɔt. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö muɔɔrikun ti ca näk kɛnɛ guurikun ti ca näk bia kä col i̱di. Tëëkun ti ca cuath bia kä col i̱di. Mi yɛn ɣöö bia wä ka̱n i̱ kuak bia rɔ̱dun wä ri̱t ku luɔt ko̱o̱run la ŋu. Luɔt ko̱o̱run mi diɛn. Kɛ wec mi ca jiäk ca jiäk a ba̱ny kɛ piny ala ŋɛth. Kɛn mi la wi̱i̱ kɔn ba̱ny piny ala ŋɛth. Wec mi ca kɛ jiäk ca mänkiɛn jiäk a thil cieŋ palkɛ cärkɛ mi thil mɛ cieŋ palkɛ kä Nuääri. Jɛn ko̱r nɔmɔni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mi guic yɛn ɛmɛni thil bɛ luäk kɔn. Ko̱duŋ luäk ɛ kɔn ɣöö ba na bök kɛ kɛm ɛ kɔl tuɔɔk jɛ kä nathɛ. Mi ca kum ni kɛ run ti ŋuan. Mi cu buɔ̱m ni kɔn ɛ tet ɛ jɛn thuɔ̱k döör nɔmɔni. Mi cu buɔ̱m ni kɔn ɛ tet ɛ jɛn thuɔ̱k döör nɔmɔni. Raan cieŋ ni ɛ kak ɛ jɛn a liŋ ɛ cual i̱ mac cu ruɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t mi ca lɛ mac cu ruɔ̱ɔ̱m ni kɔn ka̱n ɛn kä Katum ni la wä Katum kuecä Katum. Kɔn ka̱n ɛn gɔ̱n diaal ca kɛ pi̱eth thi̱n. La ka cuɔ̱k ɛ bikɛ kuɛɛ. Kɛ thilɛ cieŋ mi dee kɔn mi naŋ ɛ ca Nuäär näk. Thilɛ jɛ. Thilɛ cieŋ mi dee kɔn naŋ ɛ ca Nuäär ca näk. Ku kɔn la da̱a̱m ni ŋukä. Kɔn mɛ Nuääri. Mi diɛn dee kɔn ɛ kä ja̱a̱ni. Mi dee kɔn ɛ kä kɔn mɛ Nuääri ja̱a̱ni. I̱ ɣöö kɛn gaat kɔn yɔ mi cikɛ di̱t bi wuni kɔn loc la business. Kɛn ti Gambɛla a nakä ni kɛ la liŋ ni ɣöö kɛ yɔ̱a̱ŋ kɔani. Tɛn a Gambɛla a bɛr. Nyiɛ ram mi daan kuk ala kap ko̱r liŋ kɔn cieŋ dan ko̱r a di̱t a kap kɛ ber a cäpä a wäkɛ luäŋ ni ji̱ ya̱diɛk. Cukɛ nyɔŋ rɔ̱diɛn kɛ gɔɔyni. Ciɛ ma do̱n mi cual i̱ Nuäär cä puɔ̱c rɛydun ɛlɔ̱ŋ. Cä puɔ̱c rɛydun ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱th i̱ ci kɔn wä thi̱n. Thil do̱r mi ci wä thi̱n. Gua̱th i̱ ci kɔn wä thi̱n kɔn Nuääri. Thil do̱r mi ci wä thi̱n. Ɛ jɛn i̱ jiök wut jäŋä kɛn berɛ ti duŋ ɛ kɔn tekɛ dɔ̱ni. Kuäärä dee a ŋak a gɛr kɛ ŋak in dɔ̱diɛn. Ci kɛn dee cak cäm ni jɛ i̱ bikɛ kuäär go̱r kɛ lɛpdiɛn. Cɛ la̱t jɛ pan. Ci kɛn dee cak cäm ni jɛ kɛn ber i̱ tëë kuäär bi kɛn ɛ gɔ̱r kɛn ɛ. Kä ci kɛn dee cäm ni jɛ bä ɣöö bikɛ cuɔr biɛl kɔn dee jäl kɛn ɛ i̱ bi kɛn kɛ jek. Duŋni ɣöö yɛn Nuääri tëë walɛ kɛn gɔ̱ŋ kɔn yɛn Nuääri ti ci yɛn Nuääri yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö yuɔ̱th kɛn i̱ yɛ kɛ yio̱w, yuɔ̱th kɛn i̱ yɛ kɛ kuäär. Kɛn di go̱o̱rä bä lat wec Nuäär ba in gɔaa. Dhɔran cɛ dak thil dak dɔ̱diɛn dee dak ɛn ci kɔn wä thi̱n ɛ dee lɛ leny. Dhɔran cɛ dak thil dak mi diɛn mi dee lɛ ŋuɔ̱n mi dee dak ɛ ci kɔn dak ɛ jɛ mi dee lɛ leny. Kä dee kɔn rɔɔdan kä rɔɔdan cɛ mi kɛ lar kɛn ja̱ŋ wi̱c jɔɔc ci ni yɛ ku cuk kɛ cia rɔ näk bi dee ji̱ ku la dee dam mi gɔaa in ku la dee ja̱a̱n bi nee ku lɛ nööŋ. Ɛ yɛ lan ɛmɛ cä thuɔ̱k cin yɛn general i̱ ɣa̱c ɣöö diaal ɛ yɛ lan ɛmɛ. Mëë dan mëë wä na rɛc, wä na rɛc ala gan ma ca̱r puɔ̱nyni ca yɛn kä yɛn wä yɛn kɛ mal kɛ ɣän bä li ruac kɛ mal 2015. Mëë dan ɛ ca lat ɛ wä na rɛc kɔn män weri cin i̱ ruac ka dic. Kɛ riet mi ca ku la Lo̱r Gatkuɔth, Lo̱r Gatkuɔth cɛ lar ɣöö jak puɔ̱nydɛ. La ja lar ɛ pek duɔ̱ɔ̱c cä wä rɛc duɔ̱ɔ̱p ben ŋäraar ɔ bä ben raar kɛ duɔ̱ɔ̱p bä guic. Ca lat ɛ jɛ rɔl kɔn diaal kä Addis Ababa. Kɔn cu nɛy lat kɔn men Nuääri. Ɛn ɣöö yɛn gaat di naŋ yɛn gaat rɛy riɛkä. Mal ɛmɛ ciɛ mal. Cua lo̱k ɛ nɛy ti nhɔk ni yio̱w. Amäni ciɛ kua̱r nɛy diaal ɛ go̱o̱r yio̱w. Cu kɛn mal ɛmɔ nhɔk kɛ ɣöö kɛ riɛm gaat Nuääri wä kɛn ɛ kɔak. Ɛ mal ëë ci na kuäär ɛ Gat Macar thil wec mi wi̱i̱ thi̱n. Cɛ duɔl kɛ na mal ja̱a̱ni. Wä wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ mi lätdɛ plan mi latdɛ jɛn ɣöö ram mi go̱o̱rɛ i̱ Nuääri thilɛ luɔt. Ɛ cäŋ raan a lar i̱ ŋa̱n doctor ŋuk kɛ thilɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö doctor mi lany kɛ ram kän gua̱a̱r mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ ɣöö Salva Kiir thilɛ mi cɛ gɔ̱r. Jɛn ɣöö kɔn nɛn cäŋ raan kuël ɛ guut raar juëët pan kä jɛ gua̱a̱mɛni. Kä piöl nan ɛ ka̱m raar ɛ piöl naŋ nath ɛn ɣöö bɛ yi̱k naŋ ni gaat South Sudan. Jɛn piöl ɛ cɛ ka̱m raar. Thilɛ mi luäk ɛn a cɛn gɔlä. Wut mi cɔal i̱ Salva Kiir leny yɛn, yɛn doctor diaal yɛn pi̱i̱ yɛn diaal leny Salva Kiir yɛn. Kɛ ɣöö Salva Kiir mi cɛ duɔ̱ɔ̱r car kɛ wi̱cdɛ bɛ ja̱a̱ŋkiɛn diaal bɛ kɛ cɔl. Bɛ kɛ ɣöö jiön ɛmɛ banɛ lɛl nɛ banɛ lɛl ba nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ ni kä kɛɛl. Bi kɛn ɛ la lɛt. Cua rialikä ɣöö ba Nuääri näk. Cua kɔn nuäk ɛ ba kɔn mi̱eth kɛ na. Ji̱n wut wä dee rɔ dɔ̱ŋ wal ëë ji̱n wut. Wut mi jiök kɛ tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔ̱ɔ̱r dee rɔ bɛ liak rɛy wuni ɣän wut. Wut mi jiök ji̱ kɛn nyaar dee rɔ bɛ liak rɛy wuni ji̱n wut. Wut mi jiök ji̱ ci kuany ji̱n kuäär wä waŋ wi̱i̱dun kä biɛ waŋ dee rɔ liak rɛy wuni ji̱n wut. Ɛ wi̱n dee rɔ liak cɛn ɔ ji̱n wut. Riɛk ɛn ci kɔn ji̱ kɛ walɛ mi kä lɔc ran mɛ lo̱k cä lat yɛn ɛ wal mɛ mi cä tɛmɛ mɛ bi li̱wä cɛ mi lɔcdɛ lɛ lo̱k. Mi ji̱n gat Nuäärä. Riɛk in ci kɔn cup thi̱n kɔn Nuääri mi känɛ lɔcdu lo̱k mɛ ruɔ̱n bi li̱w cɔn bi lɔcdu lo̱k. Rɛy tɛɛkädu. Ŋa̱c ji̱n ɣöö ciɛ riɛk mi kän mɛ tuɔɔk la tuɔɔk ɛ riɛk kä la thuk. Nɛmɛ bi buarɛ wä duɔth kä nɛy ti kɔn ti ciɛ ji̱ kɛn ɣöö bi dhɔn Nuääri bikɛ da̱k. Ci buarɛ bi te kɛn kɔn nɛy ti cuŋ ti̱ni kɛ do̱n Nuäärä kɛ. Duundɛ ɛ ji̱n Nyabuɔ̱r jiök kɛɛliw. Ko̱ lam ni ja̱ tɛɛri kä ŋi̱c luɔt wi̱i̱ tɛɛr ko̱r. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ko̱ lam bɛ ja̱ tɛɛr kä ŋi̱c luɔt wi̱i̱ yɛn tɛɛr ko̱r. Ka i̱ ɣöö kumɛ mi käm ni kɔn kɔn do̱r jɛn 504. Di jiö mal mɛ mɛ ca nyɔk ɛ no̱o̱ni ɛ tämɛni cuarɛ la mal business ɛ mɔ yɛn kɔaŋ riɛm gaat Nuäärä kɛ jɛ. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca lat cieŋ ɛ dan yɛn general. Mi kua support ni. Kɛ ca lat ɣöö kɔn puɔ̱nydɛ Riɛk Macar a nööŋ kɛ nɛy. Riɛk Macar a bi. Cäŋ ɣöö Kuoth kɔ luäk ca mal ɛmɛ ca nhɔk ca luny kä thiec ji̱n ɛ kɛ bi ɛ kɛn politician ni diaal kä ben jiök kä bä ben jiök yɛn dee ni ni gua̱a̱r dee ni a rum thi̱n. Kä ciɛ lɛ cieŋ mi jäl kɛ Riɛk Macar kɛ la jäl a puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Kɛn ɛ dee ni kɛ. Bi wuni ban duɔl la wuni. Duɔl la duɔl ɛmɛ te mɛn kɔɔr inath no. Salva Kiir mɛ cu kɔn ɛ ci ciek tɛ kɔɔr la duɔl kɛ la wuni ja̱a̱n kä rɔɔdiɛn. Mɛ kɔn mi jiäk kɔn ɛ riɛk mɛ bɛ thuɔ̱k cɛ ram go̱o̱r ɛn ɣöö ram mi lɛn mi jiɛk kɔn weri juak mɛ canɛ lɛ pälikä. Kɔn nakɛ gaat. Binɛ ca lɛ riɛm gaat Nuäärɛ. Mɛn ti can rɔm mi gat mɛ dan kɛ kueny tɔŋ. Ba bɛ naŋ kudu. Ba näk ɛ nyunini. I̱ kɔ bi ciek mi i̱ kɛnɛ cɔwdɛ i̱ bi ku lo̱ ti̱i̱l kɛ riɛm gat mɛ ca näk. Ŋu bi jiäk thiɛn ɔni. Jɛn cum mi go̱o̱dɛ ben cum kɔn kɔn Nuäärɛ tɛ̈rɛ ko̱r. Ɛŋä yɛ luɔt. Kä Riɛk Macar mi ca ji̱ kä ba luny a wi̱i̱ni kudun. A bi̱i̱ni kudun jɛn general bia bi ruac ɛ la dec. Bi ɣa̱c ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ la dec mi ŋa̱ckɛ mi thilɛ ɣöö i̱ ko̱rɛ ci ben ɛ ca kɔl ɛ päräkä ɛ i̱ bal ɛ dui̱n ɛ contribution no. A ɣöö kum mi di̱i̱t. Mi jiɛn i̱ ɛ South Sudan ba däk kɛ liw a dak kɛ ce̱tkɛ mi guɛc kɛ ɣöö ti diaal kä kɔak ɣöö South Sudan. Cieŋ ɛ cal jiök bi nyin South Sudan diaal bi ɛ gua̱a̱k kui̱ni diaal. Jɛ riet dee lat ɛmɛ cär kɛn ɛmɛnɛ. Yɛn ɛ diaal cia rɔ kɔak kɛ riɛm gaat Nuääri. Kä do̱o̱ Nuäärä ja̱ cin bi yɔw guɛc lɛɛr kɛ jɛ. Mi dee la ran yi̱k tɛth bi pi̱c köö i̱ bä dɔ̱rä bä kuak i̱ köö jɛn bä kulɛ ria̱ŋ. Riɛm gaat Nuääri wi̱i̱ wi̱i̱du. Riɛm gaat Nuääri wi̱i̱ wi̱i̱du. Canɛ mi gua̱a̱ nɛnɛ tɛk kä wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kökɛ. Ja̱a̱n i̱ duel wal yɛn gaat i̱ diaal i̱ ci rɛ jek tɔ̱ kɛ riɛm gaat Nuääri. Jɛn wädun ɛ kɛl kɛl i̱ ni̱n ɔ. Thil nɛy pa̱r kɛ yɛn. Jɛn wädun kɛl kɛl inɔ. Jɛn wädun kɛl kɛl inɔ. Gua lɔ̱ŋ ala mɛrɛw dee tëëkɛ nɛ kɔn ti ci yio̱w ci kɛn kɛ duec. Ti ci gaat kɔn guil nyit ti com nyit da̱ŋ bärɔw. Kɛ ciöt ji̱ pal kɛn cin kɛn da̱ŋ bädäk ci yio̱w ti jiɛn bädäk ci kɛn kɛ jak. Ɛnɔnɔ cakɛ jäkä gatdan ruɔt. Rɛy wec ɛmɛ mɛ cuali i̱ köp ɛmɛnɛ. Bɛ dhɔl bɛ kɛ guil duel wal kam ni ka yiani dhɔl kɔn ka yiani. Ɛnɔnɔ kam ŋäni kɛ kɛ. Tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee nyumaar gɔw kɛ thɛɛrɛ. Ci lɔcda cɛ tɛth kɛ mi ci lat. Tëëkɛ jɔw mandan mi go̱r ɣöö ban liŋ pan yɛn ŋä jiök cɛ ŋä jiök thiaŋ ni ɣöö ma mal diaal i̱ cä dee go̱r ɣöö dee yɛn naŋ rɛc. Cuɛ kulɛ thil gua̱a̱th mi naŋ yɛn rɛc kɛ jɛ. Cɛ cua wäär ɛ la te rɛth ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kuäär malä puɔth ji̱ mi dee ku ben ji̱ rɛc bä kä dee cu gua̱a̱. A mëë nöŋ rɛc kɛ kui̱c ɛmɛni. Ɔ kä gua̱a̱ dɔ̱ŋ cɛ lɛ nan kɛ talpon tëë jɔwdɛ mi cɛ jäkä ŋä mi bia liŋ. Malɛ mɛɛri Nyakɔŋ. Mama mual diaal malɛ. Nyama ner ni ji̱ ci lɔc na jiath te na wi̱i̱ kä kɛɛl kɛ ji̱ kɛ min ci tim ni gaat kɔn. Tëk in te na thi̱n. Cɛ wee mi nan ni dee wä kä yɛ. Cuɔyɛ ji̱ ɛmɛ ca la̱t ci pa̱a̱th ni wän. Kɛ ji̱ ram mi la wi̱i̱ la̱t bi jäkä mi thiec ɛmɛ. Tëk in nan in te mä nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n mi ci wee car jɛ täämɛ. Ɛn in tin diaal in kɔn in ci lat luɔ̱c in ji̱ thank you kɛ kɛ. Tin ci lat ɛ kɛn gua̱thkiɛn. Kuɛl ɛ gui̱l nuɔ̱ɔ̱rä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi yi wee car jɛ cɛ wi̱cdä gäi. Kɛ ɣöö kä nuɔ̱ɔ̱rä tuɔɔk ɛn kä nä wur mi cɔal i̱ Ga̱a̱y Tuut Yaŋ Kulaŋ kä Lɔw. Kä cuɔ nääk kɛn kɛ kuäär mi jiäkä jɛ kä jɛ kä cuɔl wee ba bä woc ɛ ba nääk kä tekɛ thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɛ lo̱k wur yɔl i̱ cuɔ dɛɛŋ. Cɛ nɛɛkɔ thuk kä mi yɔal a Pan Gak nyieny kɔ kɔn po̱w kärɔɔda. Kɛ tëër Ga̱a̱y Tuut ɣöö ca Ga̱a̱y woc kuäärä ca lo̱c cuɔ dɛɛŋ cɛ dhiɛl piny. Kä jɛ nɛmɛ ci ben ala lär jɛ naan ɛ tɛ̈r mɛ bia dhiɛl jiäk jɛn ci kulɛ ben in täämɛ mɔ. Amen. Wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛn tin nya bilɛ kɔŋ. Ŋän cä car cä wee kä wun nuɔ̱ɔ̱rä ti̱ti̱ wun tin kok kok bä tëë wal tëë la tɛ̈r kɛ ko̱ri kiɛ la tëë kɛ ŋut. Cikɛ thuɔ̱k karkiɛn te kɛl kɛɛl kɛ la ri̱i̱t kɛ thuɔ̱k tɔ. Nyamaar kuën nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ mɛ ja̱cdɛ mɛ ya kuɛnɛ. Kuay gan tɛ̈r kɛ kuay ja̱a̱ni ɛ wanɛ ni kä nyam nyam cɛ ciɛ nani ɛ nyuɔn. Wuni te tuɔm tuɔm te di pa̱ny. Bikɛ ben bikɛ ben riet ɛ ɣɔɔ ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ riŋ kɛ jɔa bikɛ ciɛ mandɔɔŋdiɛn wä liɛc bikɛ but ɛ gɔaa ni mɛ la̱t nɛmɛ ba kumɛ dhil kɛ jiäk mi̱th kɛ nɔ. Ɛnɔ. Dhɔra mɛ yal ɛ Pan Gak ɛmɔ tɛɛkɛ kuay tɛɛ te ŋuan te ŋuan te tɔ̱ wuni te tuɔm tuɔm. Te li̱ew wä nhiamdiɛn ci lɔc yɛn jɛth. Jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛn täämɛ ci lɔcdä cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in cä nɛɛni ji̱. Kä ciɛ walɛ kärɔa jiääk lɔc na kɛ lia̱a̱ gan diaal kɛ ɣöö ni mäni kɔn. Tin jäl ɣɛrɛ te tɔaani te tieth dap kɛ tha̱a̱ŋkiɛn rɛy yiër. A kä la̱t kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä te bä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Wa ko̱r kumɛ ciɛ ko̱m ni ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ci nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn ni guic kɛ yio̱w ci kɛnɛ guic ɛn ɣöö jiäk kɛ kɛ. Ciɛ mɛ gɔaa nya bilɛ kɔŋ ni tuɔɔk. Na te nakä kä rɛw. Nakä kä ro̱l bär nakä bär thɔŋ mɛ. Kä nakä kä Sudan. Ɛ dam mi te di mi ci Kuoth na moc kɛ dam mi thuk baaŋ. Thuk baaŋ ɣɔw mi thil ruëëc. A ɣɔw mi te di nɔmɔ. Wun ni nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ ji̱n kärɔa yikɛ canyɔ. Ani ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi wä naath thi̱n min naan dee yɛ wä la̱r kɛ. Wun ni nuɔ̱ɔ̱rä. Wun ni nuɔ̱ɔ̱rä jiɛkɛ duerɛ kɛn ni nä wur mi yɔl i̱ Ga̱a̱y Tut. Ɣöö yun nuɔ̱ɔ̱rä däk piny thi̱n. Ama la wa lar ma lɛp nyääl ŋundɛ an kä ma ca ŋa̱c kuɛ la ŋu ma dee na wulɛ nyɔw ma nyɔw na kɛ däk piny kä ca ŋa̱c yɛ kɔc tuɔɔ. Kä na thi̱n thuk kɛ wa na ca rul dee yo nyɔk länä. Ɛn ɣöö gaat rɛc jɛ ku duɔth ɛnɛ mɛ guɛy nɛ ti di ci duɔth ti. Ɛnɔ. Ciɛ maar kuɛn nuɔ̱ɔ̱rä nɛ kuɛn kɛ det kä tɛ̈t. A wa ba kuɛn jiɛ thia̱k kɛ thilɛ kar rä kuɛn kɛ ɣɔk nuɔ̱ɔ̱rä tëë la kuɛn kɛ ba toc ni luaak kuɛn rɛw rɛw mɛ. A jɛ no̱ŋ kɔn kar jiɛ ti̱ti̱. Gal ti kui̱ kɛ thuɔ̱w. Nyaadä ni nyaŋ kuan a piɛw gual. Mëë kuany kɛ riek bim. Cɛ ben kä laany ca but ɛ ya kuäär mɛ gɔaa nööŋ ya kuäär nööŋ. Cɛ wee cay. Mɛ yalɛ cɔl ɛ riek bim ɛ tɛɛ ni mɛ bim ɛ mɔ yɛ tëë mɛ yiëk gäy thi̱n. Mɔnɛ ni diɛw kɛ a piɛw gual ci ben ɔ. Tɔ. Ɛn ɛ biɛm kɛ riek bim. Mɔn ci ben ɔ. Mɔ kuɛlɛ wä nääk nɛn gaatkiɛn nɛ ro̱l bulä mɔ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tɔ kɔŋ kuay nuɔ̱ɔ̱rä tɔ kɔŋ dee kulɛ tëëdi kä kɛn tɔ näk kɛn bulä. Nɛy tëë yan ŋɛ ni gat luaa. Tëë yan ŋɛ ni gat luaa kä bul kärɔ̱ tëë nak kärɔ̱diɛn jiäk. Ɛmɛ tëëdi ni nan. Nya bilɛ kɔŋ. Ca gueyni yɛ Kuoth ci wuni nuɔ̱ɔ̱rä thil ŋuc ya kä juuc yɔ ya kä tiam ɛ kuän ŋän ɛ di̱t lɔaac kuäärä. Mɛ ya rɔ däk kä wäth ni tuɔ̱ŋ ni ŋän kuäär wanɛ, ŋän kuäär wanɛ. Kä cäŋ ni ɛn kuäär yɛn wa wi̱c jiɛ ya rɔ bi näk kärɔ mɛ yi di̱t lɔaac kuäärä na gäy nɛmɛ. Ca rɔ bi näk kärɔ. Kä na diaal cikɛ gɔ̱a̱r tekɛ kɛ PhD ni kä thilɛ ram mi ku gua̱a̱r Riek Machar kuɛ käthäkä. Mi biɛ la Riek Machar yɔ dhaŋ luaŋ kä nɛn. Bia nyiec nɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä yɔ lo̱ thil jɛ ɛ ruɔth. Tɛ̈r kɛ ko̱rä kɛ Riek Machar PhD ni tëë ya gɔ̱rä wal kani ma yikɛ bäk raarä. Ŋän lɔcä la jiäk ɛlɔ̱ŋ ma yɛ wee car kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Cikɛ tɔ gɔw nuɔ̱ɔ̱rä ti nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ a kɛl kɛɛl ya kä tiɛm ɛ gat nyi jur ɛ gurä. Ci di̱t ni te ci tek ni te ca rɔ̱diɛn luɔt te ya guiy ni kuän kɛnɛ kuäär. Ɛn jɛ nɔmɔ la run ni jɛ. Cu gaat ku bi ba̱ny piny mi jɛn duŋ Ŋundɛŋ ɛ wa ca lar. Ɛ cuɔr yɛ dhoc ɛlɔ̱ŋ. Tiɛɛr gaat ku gurä. Ɛ ram min ku ka̱ny wi̱i̱diɛn. Kä yur kɛn gaat tin kɔn in ku la gaat ku tin te kä pɔr online kä yur kɛ duɔ̱ɔ̱r. A lɔc bi kɔc bi Kuoth Nhial i̱ bum. Amen. Bia te mal yɛn a gaatku. Amen. Aŋän te reth a nyɛ kɔn a bol. Amen. Gua lɔŋ cɛ gua canɛ jɔw mandan canɛ liŋ. A Kuoth Nhial mɛ nuɛri puɔth wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kɛnɛ di la go̱o̱rä tɔt ni go̱o̱rä ɣöö ni dee bɛ ruac ni puɔ̱nydɛ. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ caŋ a jakä ruac. Mi tëë mi di̱i̱t mi ci na gäy bi na nyuur thi̱n bi na ruac thi̱n. Jɛn ca na mɛ cia nɛn ɛ kɔn mɛ nuääri.